Hello, my great and wonderful people. We welcome you all once again to our today's episode of this program. Na we the Nation Voice, the voice wey dey reveal the secret things wey be say the government and the politicians dem think say dem cover. And today we get these videos wey be say we wan try quickly review to una. First, you know, when this Chinese doctor enter Nigeria, dem make a interview, dem grant interview to the Chinese ambassador to Nigeria, and e get one thing wey e be say e talk say the time wey dem dey for this problem wey e dey face the whole world today, so this pandemic, say Nigeria, say we render good hand to them. Say the reason why this doctor come so na to come pay back for the good thing wey e be say Nigeria government don already do to them. And when I see this very interview, we still go on research again, come find out say na opposite be the issue. Na the reason why we dey talk say something dey behind this coming wey be say this Chinese doctor come so. We dey try to bring more evidence to this very one. No be for someone to just come open teeth to laugh with you. Even as our federal government use red carpet take welcome this Chinese doctor so, and every other Chinese wey e be say dem dey inside our country Nigeria, una go fit believe now say, even as we dey talk now say, Nigerians wey e dey China, say dem dey drive them for outside. Dem dey pursue them for outside, drive them comot for their own house. Dey use by force and by fire, dey give them this vaccine wey e be say we even dey speak against so. All this video na you go dey see during this very program wey we dey so. First of all, make you watch this very interview wey this ambassador of China grant for Nigeria. Watch this one, I'll come back for the conclusion. The ambassador of China to Nigeria says the Chinese experts that arrived in Nigeria came to reciprocate the gestures demonstrated by Nigeria during China's trying times in fighting COVID-19. He acknowledged that the Nigerian government had shown China great solidarity when it struggled with the coronavirus pandemic. He speaks on the cost for the services rendered. The ambassador said the major secret which worked for China, especially in Wuhan, the epicenter of the virus, was the lockdown and success in breaking the chain of transmission. I'm struggling to understand the logic, but for us, it's a very simple thing. At the most difficult stage of China's fighting against COVID-19, we received support of all means from Nigeria. It's time for us to reciprocate the friendship and kindness. This is the first time I met tête-à-tête with the Minister of Health since early February. And I appreciate the strong support for us from him and the government, the Chinese business, private or public. What we are trying to do is to address the concerns of Nigerian friends. According to the information the CCECC told me, the value of the equipment, medical supplies, is around 1.5 million US dollars, and including the other costs, like the chartered air flight, it's all around 2 million US dollars. The lockdown in Wuhan lasted 76 days. So since January 23rd, Wuhan had been in lockdown. Today is the very first day the lockdown has been lifted. So you see, one key measure for us to fight the COVID-19 in China is to try every means to break the chain of transmission. All right, my great and wonderful people, I believe say una don hear that very interview. Say dem come pay back the good thing wey e be say the Nigeria federal government don already do for them. Right? Okay. So, for us to further prove to una say this come so, when this very Chinese doctor come so, another hidden agenda, very clear agenda dey within the China and the Nigeria federal government wey e be say dem arrange. We always dey continue to dey talk am say na the unfinished work when e be say the Boko Haram no finish and the herdsmen never finish before this very pandemic come outside, na dem wan come use this one like another phase to come accomplish for inside Nigeria. Una dey doubt us? Okay, make una watch this other video when these people, these same people, drive all Nigerians wey dey China as at now when we dey talk so, when this lockdown dey so, when dem dey drive them outside. Watch this video, I will come back for the conclusion. Look at everybody outside. Everybody is outside. Look at the Chinese police. They won't allow us to rest. They chase us away from our house. We don't have anywhere to live. They are pursuing us. Why? Africa, Chinese leave Africa. Africa no do anything, but now Chinese come here, pursue us land. Chinese, Africa, everywhere Chinese. Don't worry. Chinese, Africa, Chinese everywhere. Look at what they are doing. Don't worry. Chinese everywhere. Chinese, Africa, Chinese, my country. Chinese for my country. Chinese for my country. Chinese leave my country. We no do Chinese anything. Chinese, Africa, everywhere. Chinese. Chinese, my country. Chinese leave Africa. But Africa no talk. Look at rain beat us, your country. Look at rain beat us. No problem. Chinese, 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 my country. You see, Chinese, my country, kill. You see, Chinese dey my country. Chinese, Africa. Chinese, the whole world. Chinese, my country. Don't worry. You see. Ị na-afụ ya, lee ihe a na-eme ebe a. Lee Chinese juru na my country. Many Chinese, my country. Chinese, my country. Chinese full everywhere. Don't worry. Chinese, my country. Chinese nọ na my country. Look at what I do. Chinese, look at you people are pursuing us in the rain. It's very wicked of you. Chinese, my country, wicked people. Chinese, Africa, Chinese full everywhere. Nobody touch Chinese. Chinese full my country. Chinese full everywhere. What you people do? Very wicked. Don't worry. You see what we do. You doing racist. We'll kill all of you Chinese. Don't worry. You see. America should come and intervene in this. The world leaders should intervene. Don't worry. Back and forth. Don't worry now. Hapụ back and forth. Chinese, my country. You see what will happen. Hapụ back and forth. Hapụ, just hapụ. Chinese everywhere. Chinese, Chinese, Africa, Chinese everywhere. You see Chinese kill. Don't worry, you see what happened in Africa. Don't worry, Chinese virus, you don't want to. Chinese, this Chinese virus, Chinese kill everywhere in Africa. Chinese everywhere, Chinese, you see what will happen to you people. Don't worry, you see what will happen. Nke a na a na-atụwago na ndị be anyị na ka ndị eke na-asị ọ na-apụsịa apụsịa. So ị na-apịa onye ọ na ya pụsịa. A na-achụzi onye ọbụla hapụsịa, hapụsịa. Mana a na-akọwatara ya na o nwere ebe onye ma ọ ya eje, because achịzigo ndị mmadụ n'ụlọ dị na ama lodgekwa na hotel. So the thing is too much. The thing is too much. Ọ na-eme ebido a na-ebido ọfụma ka ndị a na-afụ ya. Ee, na-ekwu okwu. They are chasing us away. They are They don't chasing us even, away they don't live even and allow direct. us to They don't even stay one allow us. place. They don't They are even just, provide we are just walking on the road. You see, we are just. They cannot give us house. They cannot give us hotel. They cannot provide a place we can stay. They are just following us. You see, they are just following us. They don't want us to stay one place. After we have spent 15 days in the hotel, after quarantine us for 15 days, they cannot allow us to stay one place. They didn't give us any hotel. They are still chasing us. Ọkụ na-afụ ka anyị si anọ nyabụ ọlụ oyibo na ka ndị be anyị niile si ekwetara n'ilo na ndị bịara ahịa. O nwere onye kwụrụ enye hotel after ka a quarantine chakwa for 14 days. So Ọ ya the thing. Onye ọbụla na nọgodo outside. So, ma ndị bịa ahịa, ụfọdụ ndị achụsịsị n'ụlọ ha. So, mens nọ n'ilo. So, iwọchi ya, ịfụ na onye ọbụla nọ n'ilo. Onye ọbụla nọ n'ilo. Ihe a niile sọsọ ndị be anyị. Sọsọ ndị Igbo. Sọsọ ndị Igbo. So, ya the thing. Ka ị na-afụ mmadụ karị. All right, my great and wonderful people, shey una see everything by una sef. See how people take dey even inside the rain. Una see wetin Chinese dey do to Nigerians. Una, every of una eye see am. You know, if we dey talk, dem go think say we just wan carry dey condemn the federal government. We just want to create unnecessary tension to the heart of Nigerians. Make dem just dey see or dey paint this federal government black and white. No, that one no be anybody intention. Shey una dey see everything now? See as Nigerians take dey inside rain for inside this Chinese ground, when e be say dem say Nigeria don do dem good, say dem come pay back, say when dem wan take come help Nigeria take fight coronavirus. If you fit treat Nigerians for inside your country like this, you wan come our house now, say you dey come with good intention? My people, this one na question. If you fit treat us for inside your country like this, wey be say we even dey rent house for your house, hand, dey pay you house rent, dey pay for your NEPA bill, dey pay for every bill wey be say we dey contribute to una economy, una fit treat us like this. You wan come tell me say you wan come my own country now, come wish me well for inside the, for una to know say these people say dem wan come kill us join our own house for this coronavirus matter wey dem take carry come Nigeria. So na im make us dey bring this one. To further go still show una or more evidence, abeg make una take get patient o, because we wan continue to dey show una something. Even Nigeria ambassador to China, see how e take respond to these people, how e even take aggressively collect passport. After that one, we will still show una about the vaccine wey e be say we talk earlier. Make una get patient. First of all, watch this video first. I'll come back for the conclusion. The federal government of Nigeria. In Nigeria, as I mentioned to you last time, we have a lot of Chinese there. I don't think you have ever received any information that the government of Nigeria go to their various offices and pick them and quarantine them. You can never receive such information. Why is Africa, and indeed in Nigeria, being targeted? We have European people here. We have people from America. We have people from other countries. We have people from Spain. We have people from Italy, from Guangzhou. The population acceptable. You'll be popular. Yes, no problem. You'll be popular. No problem. You'll be popular too. I'm a diplomat agent. Yeah, you'll be popular. Yes, I'm a diplomat agent. In line with the Vienna Convention of 1963, the consular have the right to protect its nationality. What we are doing this night is to protect all our Nigerian nationality. They are not a criminal. They are not anything. Why are you harassing them? These are the things we want to know. Who arrested? You are harassing them. Who arrested? You are harassing them. If you are not, I will tell you that you are harassing them. Oh, who arrested? They are police. Your police. Who arrested? You are, Where is the person who arrested? Where? I said you are harassing them. I'm not saying that you are, yes, you are harassing them. You are humiliating them. Who? Your police. Who? Because they are going to their house. We have the videos. We have the evidence. You mean arrest? Harassing, harassing, humiliating them. Harassment, harassment. Harassment. You are harassing them. Yes. Because going to their houses, lock their door, come out. You are Nigeria. What? Mercy for me? I don't need to talk to him. If anybody wants to talk to me, he should come here. I don't talk to anybody. I don't talk to anybody. So, as I'm talking to you, All right, my great and wonderful people. That one na the Nigeria ambassador. Na him be this one, ambassador to China. Na him be that very one. And I will still show una another video now where he come dey collect the passport wey e be say this Chinese seize from Nigerians hand. They seize Nigerian passport. They seize their passport, say, so that they will not see chance to move. See how this man take dey collect the passport. Before I come show una the vaccine, oh, watch this video. Oh, give me all the Nigerian passport. Individual dey here. Hey, so how many? I have three here. Yes, three. One, one. Come down. Come down. How many? So I have two here. Ogbonna. Who's Ogbonna? Who's Ogbonna? He's coming. Stephen. Who's Stephen? Up. All right, my people. So far, shey una don understand now say the good wey e be say these people now say they wan come pay Nigeria back wey they take enter Nigeria. So far now, una don see the good now. Wey they don live for their own house now, come dey pay Nigeria back for our own country. Una don understand so far now. All right, if una watch that last video very well, una go see say na night be all this one, which is to say all Nigerians, they still dey under the rain for outside, under cold, everything. No worry, watch this very one now wey e be say dem dey try to give vaccine by force, by fire. Na vaccine na im be the issue wey e make dem drive all these people comot for inside house because they refuse to receive this vaccine. Even as this ambassador come, see as e take tell dem say they will first of all use themselves take test this vaccine first before any other thing. Watch this video, I'll come back again. No. Ah, thank you. Phone go down. Ịma na ihe anyị na-eme na risk bụ ya. Ịma na ihe anyị na-eme na risk bụ ya. All this one. Temperature, temperature, temperature. Everybody. Those who go inside. Those who go inside. Are you going inside? My people, shey una see the battle? Eh? Una see the battle? You know, when we dey talk say these Chinese, they get another wicked agenda. People say na lie we dey talk now. They come, they wan come help Nigeria. Abi, they wan come help us. For all this series of videos now, wey e be say we show una now, this one, any proof, any sign dey say these people, they mean well, their mission to Nigeria say na for good? Their mission wey they take come meet us for our own land now say na for good intention? According to that Chinese ambassador to Nigeria, wey e say Nigeria don do them good, the time wey e be say they dey for problem due to this COVID-19, say Nigeria help them, na im make them come now, wan come help Nigeria now. Remember, this one now, this one no be last year video, this one na just a day or two ago, na this one happen so. So, the interview wey their ambassador grant for Nigeria, wey e be say they take arrive, wey the first video wey we show now, with all these ones now, which one come be the truth for inside now? Say these people, they just come with deceit, with their evil agenda in connection with those presidency wey we get for our own country to fulfill their herdsmen agenda and their Boko Haram agenda. To come use this one as a disguise to fulfill that mission, na they dey for. Thank God now our medical doctor, our medical team now, dem don kick against am say dem no need dem. Even the honorable and the senator, we don still publish this video yesterday, say dem say dem no back any presidency up for this decision. So we dey beg every Nigerians. The reason why we dey publish this video, nobody make una no go hospital. Anybody wey dey sick, sit down for your house, drink agbo, go find any native herb, drink, boil am, drink. If God say this time, say na you wan take sick, anybody wan take sick, die, die for your house. Than for you to use your two leg, say you dey go hospital, say you wan go meet these people. No go, no receive any vaccine, no take any even tablet, not even face mask, any gift wey dem give you wey e associate to hospital as a free, no carry. No carry. Because all this one na evident to you. If you still leave all this one, still go ahead, say you wan do wetin dey your mind, you go ahead, still do wetin dey your mind. We no tell you say we know pass, but we still just dey do the best of which we know say we will fit do. And I will wan beg una now say, abeg, make una help us share this message so that e fit reach every of our people all over the world, so that they will know exactly wetin we dey talk about. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. And I would like to hang my boot here. I will see you again when I see you. Remember, we love you all. Bye bye.